Menindaklanjuti surat edaran dari Pemerintah Kota Denpasar dalam upaya menjaga dan melestarikan kebudayaan Bali, yakni bahasa Bali, Desa Tegal Harum bersama WHDI Kota Denpasar menggelar acara sosialisasi tentang etika agama Hindu menggunakan bahasa Bali yang benar dalam keseharian. Acara diselenggarakan di Aula Kantor Kepala Desa Tegal Harum, Denpasar Barat. Sosialisasi yang digelar sehari ini dihadiri dari anggota WHDI se-Desa Tegal Harum yang diwakilkan dari masing-masing banjar dari delapan banjar yang ada di Desa Tegal Harum. Kepala Desa Tegal Harum, Wayan Sunarta, dalam sambutannya mengatakan, pemakaian bahasa Bali sangatlah penting untuk keseharian umat yang ada di Bali, selain keterkaitan dalam rumah tangga maupun pelaksanaan upacara, bahasa Bali sangat diutamakan dalam pergaulan sehari-hari. Tidak hanya umat Hindu saja yang mempergunakan bahasa Bali, kini umat non-Hindu pun dalam kesehariannya sudah menggunakan bahasa Bali. Keberadaan Desa Tegal Harum yang heterogen sangatlah tepat untuk menjalin komunikasi yang baik, selain untuk menjaga budaya yang ada di Bali. Penggunaan bahasa Bali menjadi salah satu jembatan untuk mencapai kerukunan umat beragama. Desa Tegal Harum sampun taler satinut mangda nguningayang indik bahasa Bali sane becik, sane utama. Kawentenan minakadi panyuluhan sane becik puniki, titiang sampun taler peden pamargiang minakadi ring truna-truni duene riki ring sajebag Desa Tegal Harum, ngamargiang minakadi jegeg bagus, kawentenan mangkin titiang ring Karang Taruna Desa jagi margiang minakadi perlombaan kreativitas truna-truni ring bidang magaguritan, taler kanincapan malih mangda prasida alit-alit drué niki mempunyai pemikiran yang positif. Dalam sosialisasi ini menghadirkan narasumber Jero Dalang Pande Ketut Kaca Winaya. Dirinya menekankan penggunaan bahasa Bali janganlah sekedar berbahasa. Penggunaannya disesuaikan dengan titi tata bahasa Bali dan situasi pun harus disesuaikan. Diharapkan penyuluh bahasa Bali memberikan sosialisasi kepada umat yang ada di Bali agar menggunakan bahasa Bali yang baku. Indik basa Bali sane kaanggen mangkin sarahina-rahina puniki patut sandang pisan becikin malih, kenten. Riantukan nenten manut ring tata titining basa. Sane iwang kaucap, kadung sering kaucap, ampun pun janten patut sakadi contoh. Wanti warsa. Wanti ten wenten artine nika. Yan wanti-wanti madué arti. Mawanti-wanti titiang matur ring Ratu tan linggih Ratu puniki dadosne. Nah, mangkin kayunang dasarang pakayune tan sami basa dura Bali, ring luar Bali nika patut kaartos mangda ngranjing basa Bali. Setelah mangkin translate tan. Jero Dalang Pande menambahkan perlunya adanya kontrol dari pemerintah kepada penyuluh bahasa Bali dalam menyampaikan penggunaan bahasa Bali yang tepat, dan dirinya bangga karena bahasa Bali mendapat perhatian yang lebih dari pemerintah sehingga bahasa Bali menjadi ajeg. Alit Setiawan, Bali TV.